Stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki man, Luku man, na Sasa, Bhaijo, Kromo, we wato, ook to de Lucien, nanga de Lucia, we baru odi, we karufko arti de prenspari tori anyu sobuso, anyusu fu Sranan San E Psa. We baru odi, Noord gogomit, Zuid, Oost gogomit, West, wins poude, Sranan San E Psa baru odi. En boy we bar odi na trase tu. Sobu sop tata kondere den doisri dus Europa, Amerikaan, Caribisch gebied, want Sranan man dape de volk unu. Dus dat we bar odi na la sei. So, we shitaki, de man abuan ode koti wawan te pirman boutu. Want we safri we krenk moto uit asani. De shitaki, de man fu IMF, kon evalueer a regering ja so fa e du en worko nanga ekonomia tori nanga koers anga de sandati nanga a social want datu no mag frigiti want nana Sasa Bhaijo Kromo no mag or angry kweti dus daarvoor staat de regering paraat voor jepi dus de verstand dat a vijfde evaluatie dat de matjes een compliment baka. En voor de matjes compliment is baka dat want ik de chisi spirit fu go moro fara fu roko moro fara fu du moro sani ja economia en ji a volk. Je verstand taki ja bisma sobuso dus no te har ala de sanchar kompota wang de shitaki a economie biji waka a koers stabiel je verstand ala de tori e bije waka. En ook toe, want toen nog si e kadoro fusma die be jensani, die be du espressani fu a regering kies want to be noso. En dati de no de mijn werk weg. En dan kan bije joang de san jaso de maf nikeri de aleisman want nikeri no een belangrijk district na aleisi district pe de man die moest zorgen dat de water moest konva inside nanga de santuan na miljoen SRD. De man spender voor zorgen dat de kapran na leisi. Dat zei je ja man die moest zorgen voor de pompu dape. Die gooien met de petter naar zogenaamd de plein no majepi. Maar a minister voor LVV no kan no wan weri. A schakels koutu in en a poer de man dape. No na man voor EBS die afverstand de bigi machine disi dat de man dat no etek presi dape edu a woroko wan na lezen prani en am exporteer en feni vinyang. We verstaan dus alla de san disi a minister voor LVV seti en aschakel lanti en ja, a actie a de minister die de belast nga monitor nga de santi accident voor de maatschappij lanti en pardon, me kwam klat onderzoek aan de zand dat kon. De matak suma du bung ne neng, suma dogri ne neng. Dus suma saptak ano du, we me vi du, de im saptaki vooral evidani keri dape, pe ason fuma maser na e saka, en efa opo dape ji o periode, want o fire. So, en dat je ziet dat de succes van regering die ze boeken, zolang een regering boeken een succes, dat je bisma die e jompo op adjesa sane ademang, adjes de man is ribiteneti, want minoman verstaan, dat je een partij lek palu, lek edema ja bi masara jem hok, die nemen deel in alle regering voor NDP. Alla de regering van NDP.
En de man be a positie. Vanaf 80 de man de bezig gaan a contradictie. Ja? En dan mekaar kon, taki sana de verdienste fi, die vindt dat je saka, je pura president disi. Suma na you, suma skop you, dat je pura president disi, want a you potent dape. Nooit die kan a fevi zetela in verkiezen. Nooit. Anga tu anga wang, dat je go join NDP, voor je vernietig akondere. En dan mekaar kon, Arki man Luku man na Sasa, Bhaijo, Kromo, Lucia, wala mala sabi. Vanaf a aantreden voor militair regime, dat de mans bij ondersteun, Palu bij ondersteun, den begrijpt taki, Krofaya fabriek, de man vernietiging, Suriname timber, de man vernietig, West-Suriname, mek masra hokko foteri, lanti, na Sasa, Bhaijo, Kromo, pe den trein rail nanga de machine, want isap tak wan regel de tak te wan biji bedrijf ko woro ko jaso, te egwe de machine ja chakong amus liben bakaji a staat. Dan meka ko leku uit pe de san dat de. Want te tak sani, tak yo set president af. Suma you, tak yo set president af. Dan nog erbij, je bekritiseer sma tap de gezondheid. Kan de masara jem hok na gado temere mang. Na en temere libisma pot in mekaar. En sa pe sot seyi ati danga sot seyi long de. Je verstand. Dan I vernietig. I prati concessie onderling. Un prati concessie. Sei de biji concessie di lanti ji. Dat wan taki. Dat concessie dat ne woroko. A de dape gewoon. I verstand not ne do. No ontwikkeling. Belasting ne pay next. De wakti te abiji bedrijf wan brei dat je serjeng fi make money. Is heel gemakkelijk hè. Aso je chakondere dat die de na day dat je opoi borsu dat je pour president. Want dat je be potent dape. De ome ondro dus un sting. Die stemma tapeng. Tapa partij. Je verstand. Terwijl de verdiensten, if je Luku ipota weji, dat de Luku de verdiensten voor Palu versus VAP. De shitaki ala yuru te akondre disi, de in een dep, de in een probleem. VAP, de in een regering dat die voor poor asan kalok toe. Omdat a intellect dape. Want minotak Palu na intellect. Palu ap intellect, maar kan de a intellect voor de worko travasi voor vernietig. Maar in VAP a intellect dape voor bouw op. Voor voeden a volk op. Voor train sma. Voor jepisma. Alla de sandati. Je verstand. Maar moi beji masara hok. Tak meka gwa koroni. Gogo Luku. Want dat dape abe biji project tak do prant bana. Do prant disi. We no kutsu te kala de bana. Gogo rea koron pasi. De ga se de go pichi de. Go harde kutsu pura de bana bon. Kande de sa gro. No. En sang a regering disi. E do no na koroni. Maar kusa project. Ja. Biji landbouw project. Korontotori e seti. Ala de sandati. Na sang fuchar koron mang ka fesi. En de sandat belangrijk. Masara hok. Dus zij liefde doen dat dati a regering dis ego do. Dat jum da laatste man die attack over de sandati. Ja. En morosan de. Ik kan pichi, ik kan reageren baka. Voor leg uit tak dan disi dan dati. Maar de sanfi na elebonyo ye sukwin okoro barafu. Omdat wala mala we shitak ala de san zou do is terande. Ala de exponent voor you sang terawana afkati terawana disi ala de presi pedego woroko pedego dusani na faldano na soso fadon de sane fadon elek de bana di parana so fadon bana dape
Je verstand dat je brandbana coroni. Je doe vigilant bouwproject. Niente capito, not noti. Zo, dan tak wan mooi pisik ba madamo. Archi wampo. That's it. If you try go bacao, if you go nem bacamaya, if you try go bacao, if you go nem bacamaya, no try go, don't beg if you go nem baca. No try go, don't beg if you go nem baca. No traigo, tão bem que ficou nem baca. No traigo, tão bem que ficou nem baca. Vamos dorgan, Sanda baca no muadio. Une Luku gasten. Zo, dat doe je rapport hoe we moeten doorgaan. Dat want er geen water af te wassen. We gaan door. Isabi, aloko disi, in mano defu stoppen. We verstaan taki atore waka. En afas fa atori dis e waka. Dat we verstaan taki, ibe ap ook toe, want me go terug. Maar ze houdt, ik ga weer terug. 2010. Da yanga de consorte fi ubeteka kondere abara. Nang wan koers futui taktek mine vergiti wan misabi. En daarom de jong wan musaba pistor disi. Want we rekent op de jong wan berekent dat de onwetend de no sapsani. Dat we kodji de siksif negi leg de uit. Isabi tok tak na disi na dati. En u mek de kolesi. Ja, in 10 jaar hoe ik de collectie. Uno voeden de op. We praten niet denk. Dat denk dat noemt men populistisch beleid. Weg van de minste weerstand. Dat we gebruiken. Dat we verrijken serefi ten koste van arme volk. Dat we ja arme volk een idee dat lang met een highway of met een strati. Dat bigi propaganda nanga disi nanga dati. Ja, dat de denkt dat na go ego terwijl economie e kelder e borko gwa gorong. Ajes wan oso se waka ini a flure priti je stoti futina oso na dat umek vaak onder dat nou a regering disi e set kom. Maar waar skoru de man be waarschuw ba fesi. Ja, en daarom meki de jong wang moest volgen pis disi. Pe ibe abi le governor Masara Telteng. Iba wan tof minister van Financiën. Iba tof minister van Planning. Alla de man be top in haar regering. Ja? Dat de man e waarschuwt taki. No trowe je koers voor twee taktek. Want smoko leggi wan losot san uit. En na semsani. A sem systeem de man disi e hanteer baka. Want de man e bereken, want dat sami jere de taki, want me ga presi, pe me jere de tak jere dat we nak go, want a volk die se frigiti. En mi sabif mi se tak une frigiti, u sabe mitunu. Do Arki fadesma, fa bigi man fkondere be waarschuw taki, if I teki wan regering nanga schrijf sani, sobu so, de schrijf man die vernietig vanaf 2010 met 2020. If I tek de mandati, na probleem en met jaren kon in herinnering. En als schrijf san dat met teju baka, tak if we draai anu, tak we go luku dape, go luku a populistisch beleid. Ja, a regering die se bewandelt, a smalle weg en brede weg. De church man sapsa dati, smalle weg, brede weg. A brede weg, ik kan do alasan, ik kan dans kabula, ik kan do disi, mante te wichi, na schrijf president. Maar smalle weg ap broko batara ap maka in picha pasi fi kan doro. En dat die doro nanga satisfactie fi atidei tak ai mi doro pemego. Je verstaan. Maar ko archi masara telting.
Tijdens de regering van president Weidenbos samen met de NDP is de monetaire reserve volledig verloren gegaan. In de afgelopen 10 jaren is deze weer opgebouwd. André Telting, gouverneur van de Centrale Bank, hoopt dat we een regering zullen kiezen die onze monetaire reserve niet zal opmaken, anders valt onze economie weer terug. Zoals u ziet, we hebben toppen bereikt en dan weer dalen. En wat deze grafiek van de heer Doridi aangeeft is dat de dalen zich voordoen, ja, het wegzakken van de monetaire reserve, het opraken zelfs van de monetaire reserve, gebeurt onder bepaalde regimes. En wanneer die regimes de zaak helemaal tot de grond hebben opgemaakt, dan komt er een ander regime die dat weer moet opbouwen. En als dat een bepaalde hoogte bereikt heeft, dan krijg je weer een wisseling van de wacht en dan gaan we weer neerwaarts, fel neerwaarts, scherp en tot de bodem. En nu zijn we weer op een top beland en we staan voor een verkiezing. En ik hoop dat het deze keer niet zo zal hoeven te gebeuren dat na de verkiezing een bewind komt dat onze reizende reserves gaat laten omslaan in dalende reserves. Want dan gaan wij weer een periode van terugval, van armoede tegemoet. Dat moeten we niet meer hebben. In de eerste plaats moet die monetaire reserve dekking geven aan het geld dat wij in omloop brengen. De bankbiljetten die wij vanaf 2004 uitgeven zijn volledig gedekt door goud en deviezen. De centrale bank is de enige instantie die bankbiljetten mag uitgeven volgens de wet. We zijn een monopolist wat dat betreft. Maar wij hebben die wet zo veranderd nu in 2005 dat de centrale bank alleen die biljetten mag uitgeven als ze dekking heeft. Vroeger stond die eis niet, dus we mochten biljetten uitgeven al hadden we geen dekking. En dat hebben we gezien, het heeft geleid tot al die nullen op die biljetten en hoe meer nullen kwamen, hoe minder het geld waard was. Er was geen dekking voor. Dus de monetaire reserve moet die dekking geven. De monetaire reserve bestaat uit goud en deviezen en onze posities bij het IMF. Dus de eerste en belangrijkste functie is dekking geven aan het geld. En wat is die dekking? Die dekking betekent dat je geld koopkracht heeft. Dat je daarmee kan lopen en gaan naar de winkel en kopen wat je wil. Dat is de dekking van het geld, is de waarde van het geld, is de koopkracht van het geld. Als je dus deze dekking weghaalt, dan heb je de koopkracht van het geld van de mensen, van het publiek weggehaald. En dat is een ervaring die wij al hebben gehad. Vandaar dat alle pensioenen enzovoort van vroeger waardeloos zijn geworden als het ware. En dat moeten we niet. Zo, dat doe je masra telten taki. Dat je shi taki, masra jem hok, me pichi baka adjeng. Dat je shitak regering die si nanga president die vindt dat je zetten af Luku dan je shitaki no een stabiele koers de a monetaire reserve grobaka de man zetten kon aten fiu die we scatera kondere ino be mango bij dala na bank maar no ja so tide na day nowadays. Ik kan gewoon naar bank tak me on bij $5,000 en dat de bank is sergi. Maar bank serve klagen nu taki. Maar mi gado centrale bank des man kon bij $1. Des man kon bij $1. Dat one taki masara hok sami wan leki uit. Dat one taki a SRD voor nu abi bribine tapu energies waarde. Want une druk money. No, a regering is net door dat. Dus als ze waka, je verstaan. En te waka, Alexa president taki, hij tek na volk, maar hij jibaka. Dat je shitak no, dan voetbasket de bijna hier konderk ba.
Ja, bijna hier kondere voetbasket, dus dat na sociaal. Boytipje 1800 en 2100 zei je, chisi, i AKB verhoog. De man zit ko sociaal, no, de man de bezig. Isabi toch. Tang nga den, faye kar de man dat de man die no man worko moro nga de san dati. Isabi, de man yepi, no, de man de bezig nga de man futja een platform kong. I verstang. Pe ala de man want wan lop chip orga en a regere tak minoman di lang a wamang da kan da trama ab wan tera probleem dan a waman de go deal no saba probleem fa teramang. Dus dat de man mek wan her platform pe de man gos dong takatori bradi dipi langa ga lok tu da alamang ekona en terka. Na dat ne want to fu mek it bara sei a gemakkelijk charisma kasterati a gemakkelijk omdat zo lazy ja want to fesmang en mek misbruik voor a zwakte voedingsma omdat as man a trafasif do e berike tak taman dis chami gasterata sa no chenchi miau pusi want asan ne chenchi so asan ne chenchi nanga fa alibide alekte ya wan friaro so de kar 30 sma de ya 30 biri maar de 30 sma die kari, i chari, ete alamala char komoro, dat want taka wambiri da wan sma bochisi, da amparatanga de terawang. Dus asan no delek fa u denk taka de, takwe prati want a regering disi, ne voer wan populistisch beleid, sobuso, alek de basa de workope, isabi, win sa worko mai do in het eje noti, want our koma mus lobby da ya wan bombas. Nee, dam naf de wan bombas. Maar mim zorgo tak a bedrijf of a ministerie permide e hora ton strak en da sa nega fesi. Want tamara yu serefilek volk o geniet veng. Ano tak tama strak jidana enang e familie wonyang. Na herser na efena boom. Dus je shitak a social bije wakakba. A foodbasket de ala sei. Isabitok. De presi en wansan sa fa voetbasket. En no wansan ni taki na lanti e prati bedeling. Nee, ano dat na tori. Asan na tori na wan tu handelaar pot de ede kona wang. Pe de ventak jere no. We moeten iets terug doen voor het volk. Dat de man dat die pot de ede ka wan de man mek container. Suma no man if container no man meki. Dat de man luku locatie pe asan beveilig, want ibe shiwa leiswa klep be sorry tak want terkangap tata bereipsa wa mai dichi pura ini. Dus dat uno wani. I verstang, dus dat i presi beveilig, da asan tang. Dus odi saptaki yu abwa locatie. Anyone do asani, ji a gemeenschap vi pe tang. En you know, kan de wan geziene persoon in een gemeenschap. Da je go at de molen, de go takator dape. Tak we luku no mi ap wan locatie en desmaf mi pe atra food basket de afara maar desmaf mi disi wan locatie de dat de molen e ko luku dat de mij luke fa locatie de geschikt dat je doe mi na food basket maar inogo overdrijf angasan tak yogo cheer desma yogo kot desma neti de man tak kleine wens zoete wens so buso sami wan lekkie uit taki efi ibe ser wansani wansan mo ser wan holu dan sere a wan holu fakak moto esse tapu fichi so antara parte want they meki wensdag ba me fi go sere 150 da autan langa na yutapu dat de kar heb zuchtigheid bijai takrumaniri dus sere a wan holu kleine wens zoete wens want te pirman botu. En dat me want tell you over a voetbasket sani. En hij waka. Hij waka wan no a vraag de omensma e actie taki. De wan do me. Dan yum ap a social in you. A social karakter in you. En of so. Yo worko wan sensi yo fenwap chimoni mana yep a volk. Je yepi buurman. Je yepi umapching. Je yepi brada. Je yepi sa. Na dat na tori fa voetbasket. A voetbasket na no. No, mano denki taki amandi e verdien boom voor money nego. Amai go na voetbasket toe. Want amai vieren ook toe.
Je verstaan. Dus Nawansani is iets door het volk en voor het volk. Dat belangrijk. Dat humor voor ogen. Isabi toch. En no mek no wans man konfoteri tak dana disi, dana dati, dana so. Want de biji wen krima serefe. Jaru suno uno. Tak footbasket e jens deng. Isabi toch. Maar footbasket af nana Sasa Bhaijo Kromo. Waldo wala de mandati. Kan go bayen. Je verstaan. Je feni tata. Je feni ayung. Ikono froko, isukuru, inyauli. Ala de sandati. En moranga moro asane go. E waka. Da moro a pakket e brei uit. Je verstaan. Ja, wan man beteji mi wan listak na serefleka pakket. Die de man besani. No, no. Je bij o menu wani. No was man e kolegi uit. Zij mjang. Nee. No was man e kon dwenji zij mjang. Na zij denk bundi juke sen. Dat je go de bij dat die slijf voorraad op. Je verstaan. En desmape a foodbasket no doro ete. Kan de chimoro fara. Dan me bedoel voor de 3 volgesen. Do potu serf kawang. Da once my go e yuruan waji. Da once my go de baiji alasma. Da koste prati. Dat toch ikon uit wan fasi. Dat mi abifte juno over a sociaal. Want na umus yepu serefi. Fuka loktu. Isabito. En dati na prenspari dape a regering ego. Lexa president taki mi teka unu madame Jubaka. Ja, maneji 1, 2, 3 saf safri asanego e waka. En je shitaki lekti e kon ina libi. Ja, tramai teka sane mek dreji. Ja, trawai teka sani e taksani. Want me volk, want me ga Facebook toe. Want dan me zie me lees de commentaar. Sa soms me de vraag je eigen af. If as madis nasarana man. Of amai tata wantera planeet. Dan mij Luku koinser dan mij schrijf sani. Ja? En dat nog kan hou op na de sandati. Tak na de sandati. Want desma de potu no food do de sandati. De man is don smoko de biji sigara. De drink de boeren wijn. De man def den e langa de futu de kom face kom bag. Dat de man tak ai mi fenon tu man pora sandape. Want te asan pori amano firen. Want ama ap e money. Mana yo ofire na yo bari. Dat tama yere tak ye bari. Da moji wan sukuru sani. Wan lek tongo. Aso de be chisip chinengere fosi. Da de maji wan lek tongo de ye soiji. Isabitok. Da be ye soet. Isabitok. En dat ino ap fanodu. Saya fanodu. Iwan shitaki kondere kafesi. Bumpasi e meki. Isabitok. Ala de instituut va kondere e functionaire na afasi. Lek famus woroko. En je shi de naweeën voor de instituut sa de man holle uit. Dat we tak over justitie. Kalat de sandati. De shi de naweeën de na de. A regeren die si op de kampen na de santi. Dat de man go herstel ala de santi. En die dingen nemen tijd. Die sabi toch. Want ja, sommige is dong. Tap wan sturu. Pe amamus dusan jinana. Amane dweng. Amane di pernana. Die sabi toch, alleen dat a regering moest je zo'n takroeneng, wan porneng, en dan kan God forbid, ino kan deso yuna serna man, tap na nga libi dati, uno moest libi asotu libi dati. We leven in een globaliserende wereld. En alle de trakonder, ik moet uit de COVID-pandemie, ik kan lok toe. Zo serf sernang, en mek moeite fuk moto. De lange janu go de yepi. A woman e kren kona terapu no puse puru are kong teke me nanga yu yepi pema yepi. Dus daarom mek mete yu taki meku libanga u serefi ina kondresi want uno danga furu no doro 1 miljoen ara de San E Psa uno de 1 miljoen de je verstaan dat de kondre pe miljoen sma dan was ma las libi wansani adjes not nopsa. Maar ja zo, bijna wala mala na familie fu serefi. Bijna wala mala sabu serefi. I verstaan en doe sabu serefi.
Sobuso desma taki te ayelo no so elong tu ye fir sari. Want abede mi buurman, abede wan man san be sabi, abede wan man be mitan feest, jong wan san mitan man. Je verstaan. Mek u denk a libi dati. Mek u denk if libi precies zo. Uno mek isma go tegu wan desma de tegu desande abde eji kring pede libi. Je verstaan? Zo, maar dat je luku taki mi tak moyanga unu, mi leku uit fa ukalibi nanga userefi. Kese ede, tongo nanga tifi ede in one holte. Ma a tifi no man teji tongo taki kumoto gadoro, no se no man tes moro. En tongo no ka teji tifi taki im gadoro, no se no man kau moro. Je verstaan? Dus tonga nga tifi de bedde serfi ma in wan olo de tang. En datum hoor nou bakay de. Tak in wan mama ser na ude, in a wan boto ude, da jepu serfi fu moto, in a sort katibo di man potu unu, mek ook moto en uno, mek dem nga kochi su baka, fu teji tak nee na disim du. Isabito. Want no, ayuru nowadays ti de na day, na de man chacha, ala may long fen serefi. En mi familja, mine lop man, me lop beleid. Beleid jum lobby. No fen taka mana disi, amana dati, amana so. If amay do wan boom beleid, that we take up ching in you also. Isabi tok, if wan barada fi e do wan boom sani, ma dat ino lobeng, dat je kraak asan dat af na je boroka gezin. Isabi tok. En dat me wan leg hoe uit. En daarom meki, via jepi serefi. Je verstaan dat je trusian in agron. Pranuasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat je shitaki, je libi, wan go sontu en wan respectabel libi. Te wan buurman ep sana sei, a luku gweni jari atak aya buurman die se dwen best en mek moeiti. Buurman ina wan bostaya wiri jimi. De kot jeng, de jeng. If you wani, if I want langa wan sanji, ya langa wan sanji want in buy mess. Je verstaan. Maar a kan bij een bunkopa you, of ik kan ji you familie, dat luko no, mi ook sa furu, en plaza vermorsu, de tekwan bosu ja. Dat na alibi, de katak ay mina wan jaja sarnama, en mina wan jaja sarna uma. En na terasei, isabito, da we taki, no truwe dota sterati, no morsa kondere, wan moeder aarde, ne fugaji, ane verferji. Saye trowene tapu. Alla sort sanwe dune tapu, maar ne verferji. Krimen. Sorgu takatan kring. Mek prisiri kan de. Want asa de wan mooi sani, de man luku yumo fodoro dama. O prakse tak, amu fodoro dis dot morsu. Wins watera chira asma no go drink watera. No trowe dota sterati. No mek doti pina sterati. Dot waji e waka pichi doti. Uno libi ongehoorzaam. Omdat ano yu regering de, ino lop a regering, de troa dota tapastrati. Ine di pera president, ine di pera minister, je di peri serefi, want alata ala de sandat je yep kwechi. En dat kan de yu familie teina birti dati. Want mi de sieke tak kan dan nos ma fa birti, e troa doti dape. Nas ma fwa e tra birti. Maar kan de on familie via teina birti dape. Da alat rattenplaag kon, de ki ziekte van weil. Isabi dat ta siti, da ziekte van weil, chireng, da isa go, die was ma schuld. Terwijl la yu sani. En daarom ik metaki. E bijina oso, de mama nanga de papa. Te de chief ook ba pre. Isabi to, controleer yu jari. Sanobe de, sabe de ne presi, akmoto ne presi, chinengere pre de pursani, mek de go poten baka, da de go wasi. Isabi, inom kweti de lek fouru. Kweti, no kweti de lek bong. Nee, leerde en efa. Gwente na oso, da ne doa starati. Da e laene broek sakataka oso da potena dot bachi. Metaku grantani, te wanteraleis baka, oru serefi. Ma, oro baka ide, Sranan na fesi. Dat belangrijk. Wees geen eco-west.
your mind.